Nyob zoo peb ib tsoom Hmoob sawv daws. No yog Paj Thas Qab Choj yuav los muab ntu xov xwm lig zog ntawm lub 12 hlis 21 rau koj thiab kuv peb tsoom laus sawv daws los mloog kom hnub no lub hnub luv peb niaj hnub npaj tos lub caij Christmas tseem koj yuav nyob qab teb qaum teb muaj thiab pluag los sawv daws yeej npaj hauv vaj hauv tsev ua me teeb ci ntsa iab zoo siab ua tiam no. Koj thiab kuv peb muaj hmoo kawg, peb tau pom lub ntiaj teb ua rog thiab ua yuag. Cov nyob nrog Nplog teb ces Suav niaj hnub tuaj txeeb av ces heev rau Hmoob xwb, Suav tuaj txawm ces kawg quaj pos muag nti. Ua tsaug na, es koj thiab kuv peb yog Hmoob Vaj Pov, peb tsis yog mèo, peb yog Hmoob. Hnub no nej ntsia cov mèo nyob tom qab mas quaj kawg nkaus, peb yog qub neej qub tsav qub phooj qub ywg. Tab sis koj mus tid no ces yuav tau muaj ob lub qhov muag, ib lub nyob ntawm taub hau ho ib lub nyob ntawm pob tw. Tam sim no cov mèo mas lim hiam kawg nkaus rau cov Hmoob, tab sis Hmoob mas yog xyov yog siab dab tsi mus tuab ntws tuab ntws rau tid. Yog kuv yuav piav txog Lav Xias thiab Ukraine. Hnub no nej hnov tus nom tswv Ukraine los mus tshaj tawm thiab lub ntiaj teb los mus tshaj tawm hais txog kev sib ntaus sib tua ntawm ob tog nyob rau lub nroog uas lawv tias Kauv Piam. Ntawm lub Kauv Piam ntawm no sib ntaus sib tua los ib txwm li yawg Lav Xias muab yawg nais phoo ib cab mus tu kav theej lawm, ces Lav Xias yeej tua heev kawg nkaus los txog lub caij no tuag dawb dawb xwb. Lub sij hawm no lub mus Kauv Piam ntawm no Lav Xias cia li thim tag khiav rov qab lawm vim tuaj tuag coob dhau lawm mus tsis tau rau tom ntej mus rau tom qab xwb. Ces yog li hnub no Ukraine tau los tshaj tawm tias ntawm lub nroog Muas Kauv Piam ntawm no Ukraine tswj hwm tau 90 percent lawm, es kom hais rau lub ntiaj teb tias peb Ukraine yeej tseem yog Pov Thoj tus kwv siab lub niag tawv qhawv, peb yuav tsum ua li ua li no. Lav Xias es kom ces peb cia li tso ub tso no rau lawv, peb yuav nres los txog txij no lawm, peb yuav nres sib ntaus sib tua nyob rau lub nroog Kauv Piam ntawm no heev kawg nkaus na. Ib tsoom me Hmoob nej sawv daws, dhau ib qho xov ntawm no yog ib qho xov uas tam sim no nej yeej pom peb yeej pom cov xov no yog xov qub, tab sis lawv muab hais rau hnub tshiab ces kuv muab coj los txhais rau koj thiab kuv peb nyob rau lub teb chaws Israel thiab lub teb chaws uas nim no Iran. Tam sim no Israel pom tau lawm hais tias yuav tsis tau na, yog pheej cia Iran ua li no ces muaj ib hnub twg Iran ua tau ces tua xwb xwb thiaj tag. Iran niaj hnub tshaj tawm tias yog Iran ua no, Iran yuav ua los tua lub teb chaws Israel thiab Amelikas xwb ntag. Yog tau hnub twg ces tua kiag hnub ntawd xwb ntag, yog tsis tau mas tsis tau li. Niaj hnub tsim no mas yuav tsim los pauj tus yeeb ncuab. Thov los thov kom Iran ua tau kiag, los yog Iran tab tom ua yuav tau tsis tau Israel tua kiag seb. Ob niag xam xab nas khwb tau thiab niag xam xab nas Maiv Kas Khees tua kiag rau peb ntsia lawm, thov lawm zaum no thov tua kiag. Dhau ib qho ntawm no, tam sim no India kuj los mus khav theeb thiab khav yawg. India ua tau ib hom mos txwv uas tua mas tsis paub hais cas li. Ya mas ib ntshua ib ntshua mas lom zem kawg nkaus, muaj txuj ci kawg nkaus. Yog tab sis mas hnub twg mus txais Lav Xias cov tuaj Pakistan xa xwb ces ua nws nyooj poob quav tshau lug tshau lug rau tom kwj ha lawm xwb. Peb yawg hlob Trump mas txawv kawg nkaus na, nws tus rog tus li tus thaij thiab qab meem xwb mas tsis muaj thab. Cia li tias neb tsum tsum lawm, yog neb tsum ces kuv muab khab noom li no rau neb, yog neb tsis tsum ces kuv tsis muab khab noom rau neb no xwb. Tus rog rau qab meem thiab thaij no xwb las, yog neb tus rog ces kuv muab lag luam rau neb, kuv tsis muab percent rau neb. Yog neb tsis tus rog ces kuv nce percent rau neb xwb ces kuv tsis muab lag luam. Cov no xwb ces lawv qab meem yeej tsis muaj lag luam ces qab meem tsis teb, tab sis thaij muaj lag luam ces thaij tias peb tsov rog yog tsov rog na, tsis yog qhov lag luam percent ntawd na. Qhov ntawd xwb pab tsis tau peb yawg hlob. Tom qab qhov ntawd ces yawg hlob Trump muab hais ib qho hais tias pem ciam teb pem mas tsis tsim nyog Thaib tua. Mus qab ke qaum ke tsuj tau quas aub quas miv nplua xwb mas tsis tau tsav tsheb poob qab ke xwb, mas tsis tsim nyog Thaib yuav ua li ntawd. Ces Thaib muab yawg hlob Trump tso ua cov nrau mom mas nej pom pom qhov ntawd xwb na. Ces hnub no yawg hlob Trump txhij peeb zeej peeb muas tub txib tub tua, tua lub teb chaws Xilias mas tua hnyav kawg kiag, tua rau cov ISIL na, ISIL no xwb. Yog li ces cov ISIL nyob Xilias tseem heev, tua 70 los yog 60 tawm qhov chaw na. Tua heev npaum li ntawd, siv mos txwv ntau npaum ntawd, cas lawv nyuam tuag tsis muaj pes tsawg leej mas. Ces zoo nkaus li thaum peb nyob peb teb chaws Amelikas tuaj mus txog ntua Phu Phas Xais thiab txog pem Phoo Vib ces tua kiag tim nram Laj Huab Laj Xees ces tua qhuav xwb ne. Amelikas tuaj mus tua rog pem tid na ces yog, thaum yog Amelikas cov iPhone tuaj mus los ces yog Thaib thiab nyob Hmoob nyob saum khoo no mas, nim no tseem muaj cov Hmoob nyob ua cov hauj lwm ntawd, yog Hmoob thiab Thaib no ces yog lawv hu hauv no hais tias liaj dawb liaj dawb liaj dawb, ntawm no xib pob kij, los yog ntawm no yog hma ntsuab hma ntsuab xib pob kij no ces tua rau qhov no qhov no no mas tseem tua raug na. Ho yog Amelikas xwb ces txog ntua pem Phu Phas Xav thiab Phoo Vib ces teb teb rau puag tim nram Laj Huab Laj Xees. Tsis muaj tham tua heev npaum ntawd txog thaum kawg khuab nab sib tas mus txwv tas ne, mus txwv tas ces kawg khiav xwb las yog. Piav ib qho ntawm no rau nej hais tias yog cas Amelikas, yog cas Amelikas tua cov niag Houthi thiab Askiv tua lub niag Houthi nrad no xwb, twb tsis muaj teb chaws xa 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 zog qaug, yog cas tua tau Venezuela no ces yog Amelikas mas ob tuam plo xwb ces yog. Tam sim no nyob rau Venezuela nram no nej ntsia ne, ib co nyob teb chaws no twb tawm tsam lawm ne, es ib co mus khoo nrad puas yuav tau noj mas Venezuela twb paub Amelikas cuv ob lawm ne. Ua mus tsis tau ces dhau ib qho ntawm no hais txog tam sim no lub teb chaws nyob rau sab ntawm uas Iran ntawd ces Amelikas, Ixayees npaj lawm tias Ixayees yuav tsum tua xwb. Yog Ixayees tsis tua ces muaj ib hnub twg ces nim no Iran loj ces Iran yuav tsum tua pauj xwb ces yog li tam sim no ces Ixayees yuav tsum xyuas ua puas yuav muaj tseeb mas ces tua kiag rau peb ntsia seb yog. Dhau ib qho ntawm no nyob rau Venezuela nram no, mas Venezuela nram no mas tus thawj coj Nicolas Maduro mas niaj hnub ua las voos, tab sis lawv cov riam phom mus txwv Amelikas mus ti zus ti zus los yawg tawm sau yawg ua las voos xa lav vas tiaj saud xa lav vas tiaj hauv. Peb mam ntsia seb xyov yog nyob yog qhov twg yawg thaim thauj tuaj xwb los kuj tsis paub lauj yom. Raws li kuv muab ntsia xwb mas kuv xav tias ib lub teb chaws li Venezuela ntawm no Amelikas mus mas heev thawj lwm xwb na. Dhau plaws ntawd ces zoo nkaus li cov Houthi ntag. Askiv thiab Amelikas nkawd tua tau ob hlis xwb ces ci tias kuv twb hais Houthi lawm cia lawv cas lawv tsum na tsum na tsum tsum na. Kawg xov tooj mus kom tsum xwb luag cas tsum no ces yog puas muaj tham no yom. Dhau ib qho ntawm no, dhau ib qho ntawm no, hais txog tam sim no, hais txog tam sim no nyob rau lub Crimea ntawd ua ntej qhov xov xwm ntawd kuv khauj no mas muaj ib tug kuv muab ntawm tus tswv ntawd mas nws hais tias yog ib lub no tab sis ntau lub xov xwm lawv hais tias nyob rau nram Crimea ntawd lub Su 27 ntawd yog ob lub diam na, mas tab tom lawv coj tuaj tias los ntawd yuav ntaus rau pem uas lawv hais tias kauv piam mus rau nim no Phu Qhov los mus rau Phau Los ntawd no, tab sis mas ob lub nyooj ntawd mas yeej npaj mus txhij tos lawv xaj kiag ces ya plaws xwb no, tab sis mas Ukraine cov peeb zeej peeb muas tub txib tub txuas ya kiag mus tso nim no npoos rau ua nws ob lub nyooj ntawd puas tag nrho. Yog mas ob lub muaj txwv ob lub nyooj no mas yeej muaj riam phom muaj mos txwv phoob phoob hau ya mus ces nyem lawm xwb ntag. Tab sis hnub no Ukraine muab xa nws ob lub ntawd ncho pa tag nrho, ob lub nyooj uas Su 27 ntawd ncho pa lug. Dhau li thaj tsam ntawm qhov chaw ntawd mas nws tseem muaj lub cov qhov, tsis yog lub qhov roj na, lawv tias txhab roj li ib yam lawv coj roj tuaj tso rau ntawd, ces lawv tua cov nim no ob lub txhab roj thiab lawv tseem tua uas cov mos txwv thiab nyob rau thaj tsam ntawd raug kub hnyiab tag nrho. Vim cov no mas yog txhab roj lawv muab tej lub ces lawv coj roj mus nchuav rau hauv npaj ntis xwb ces lawv sib ntaus sib tua ntawm qhov ntawm no loj kawg nkaus, yog Ukraine siv nyuj ciab npam fa mus rau xwb ces ua nws ncho pa lug ncho pa lug qhov ntawm no. Ib tsoom Hmoob nej sim xav saib mas, tam sim no peb muab ntsia los mus txog mas, yog muab ntsia li hnub no tej xov xwm ces Ukraine cov txuj ci kuj tsis yog dog dig, mus tau li ua ntawm 2000 mus rau 4000 kilomev lawm ces yog Lav Xias cov nkoj khiav nram hiav txwv dub los mus rau thaj le Npau Tiv, thaj le Mediterranean ntawm no ces lawv yeej xoom xais li thiab na. Rau qhov tias cov nkoj thauj roj los mus ces Ukraine yuav tsum cov nyuj ciab npam fa ya mus ntawm lub nkoj ntawd nws tsis muaj cov mos txwv tiv thaiv ne. Tsis muaj cov mos txwv tiv thaiv lub nkoj luag tua tuaj ne, luag tso luag cov nkoj koj tiv thaiv siab luag ya qij hauv tuaj mus xwb ne, ces tsis ua nws tshau lug tshau lug xwb las. Yog lub li no xwb ces xam tag nrho tib peb lub nkoj lawm, peb lub nkoj thauj roj loj ntawd ua nws tshau lug tshau lug las. Yuav ua cas ib tsoom phooj ywg? Yog cov xov xwm ntawm no piav ib qho ntawm no xov xwm Thaib thiab xov xwm Cambodia. Ntawm Thaib thiab Cambodia ces nws tsis yog nyob qhov qub tsis mos tsis lus, tab sis hnub no Thaib ces tsa Thaib tus chij ntxuaj ntxog thoob plaws ciam teb Thaib thiab Khab Mes no ces Thaib yog xab nab thoob plaws qhov txhia qhov chaw lawm. Kev sib ntaus sib tua ntawm Thaib thiab Khab Mes ces lawv muab khoj li uas lawv muab hais li cov nav khaum hais hauv no ces kuv muab ntsia yog cov qub xwb ces kuv tsis hais, tab sis hnub no Thaib tsa tshib thoob plaws 800 kilomev thoob plaws hauv uas dav Thaib rau puag tom ciam teb Nplog, Khab Mim Thaib tod lawm ces yeej tias Thaib tag lawm. Hais tias tej ntawd mas yeej yog Thaib li, tab sis mas Khab Mim pheej tav los lawv pheej zam pheej zam pheej hlub pheej hlub ces txog hnub no lawm ces tau ua li ntawd. Qhov tseem ceeb tiag tiag mas Thaib tua ua nim no Suav thiab Khab Mim cov uas tsev twv txiaj tsev dag noj dag haus nyob rau hauv muaj ceem kawg nkaus. Yam tam sim no peb nyob teb chaws Amelikas no muaj ob tug sawv los ua huab tais, ib tug hu ua Kab Npis, ib tug Siab Lis, nkawd tab tom los mus ua rau cov Hmoob ntawm no mas coob kawg nkaus. Cov yawg, peb Hmoob nyuam qhuav xyaum pib ob yawg no tawm los mus tev qe ntag. Hnub no nej nkag rau hauv no ib tug hu ua Kab Npis, ho ib tug hu ua Siab no, ob tug no mas tab tom los mus muab cov uas nim no xab kias tim Khab Mim los tso rau hauv no. Ua, nej yuav mag ib tsoom Hmoob, hauv peb no muaj cov uas tso 1000 tau 3000, muaj cov uas luam nyiaj luam 1000 tau 3000, cov neeg mag lawm coob kawg nkaus thiab cov yawg, ua tsaug rau lub ntuj daim av. Yam tam sim no nom tswv tshuaj lawv yuav toob kas muab cov neeg no txhom rov qab mus, yam lawv yuav xyuas daim txiv tej txiv ntawd es yog li koj tus poj niam ne, koj tus txiv ne, ces koj tsis mus hais lawv kom lawv muab xa rov qab mas. Hnub no koj kuj hais, thaum koj tos tuaj mas koj nim tu tu lub siab, nim mob mob lub siab, nim no ho mob mob koj lub plawv, mob mob koj ntoo lub nrab, ces koj tsis muab nws xa rov qab mas. Yam nyuam qhuav tab tom peb niaj hnub cheem nej muaj coob tus tias tsis tau na no los nej nim qhuav tias yog lawv xwb, kuv tus mas hlub hlub kuv npaum kab liag vwj tus. Tam sim no ces yog nyob tib tug ntsoov ntsoov pob uas plawv yuav nres yuav nres nrad lawm xwb las. Cov yawg, muab nws xa rov qab na, muaj coob kawg nkaus cov pog uas tuaj dag noj dag haus nyob pem lub neej xeev Mis Xuas Tam li no mas coob kawg nkaus li. Kuv tau tej duab tag rau hauv no, yog koj hnub no koj txaus siab yuav xa mus koj yuav tsum siv nyiaj lawm, koj tos nws tua nyiaj ne. Ha, yog koj txaus siab hu rau kuv 33023438, kuv muab lau yawm rau koj pab yawm, muab lau yom rau koj pab txhom, tab sis nyiaj lawm yog koj tsis muaj nyiaj ces nyob twj ywm xwb. Peb mam sib ntsib dua, ntawm no yog kev lag kev luam. Nyob qaum teb xeev Minnesota, niam Ntsuab Txoov Xeem Yaj, nws yog Laj Ib Sa Las. Lub caij no yog Christmas los lawm, koj yuav tau yuav ib qho Laj Ib Sa Las los mus poob kas koj tsev neeg na. Rau peb ua neej nyob mas peb paub hnub nyob tsis paub hnub tuag, paub hnub muaj tsis paub hnub pluag. Yam nco ntsoov hu rau 8177069344, koj nrog nws tham nws mam tib npais rau koj. Qab teb xeev California tuam txhab Hmoob yuav qiv nyiaj tau rau koj mus ua si mus thoob thiaj mus yuav ib txoj sia kub luaj nkaus li 5 npam no rau koj tus pog los koj tus txij nkawm, es tsis txhob coj mus yuav rau poj niam tuag mas yuav rau lawv, txiv tuag mas yuav rau lawv, pab tsis tau los cov yawg los tu siab. Yog hnub no koj xav tau ib qho nyiaj qiv, hu rau 559260435, tuam txhab Hmoob yuav nrog koj tham, sib ntsib dua.